Molweni, namhlanje ndinamkela kwigumbi likasisiPosh lengcebiso. Bethuna namhlanje ndifuna uthetha ngento engxamileyo. I think licebiso esilifunayo singabazali. Ndicela into yoba siyeke ufaka abantwana bethu ipressure. Sifune baphumelelise amaphupha wethu thina esingazange sikwazi uwaphumelelisa. Abantwana bethu bangabantu nabo, banamaphupha wabo, bane-direction apha ebomini abaza kuyithatha, nothi le wena uyithathileyo. So ndicela ntoni, masingabafakeli ipressure abantwana bethu. Ingakumbi abantwana xa besenza ugrade 12. Ingathi bafundela thina, si-expecta ii-wonders kubo. Singayazi uba the more sibapressurize, the more songeza uxinzelelo kwezi ngqondo sezixinzelelekile zincwadi already. Siphinde lo mntana si-expect wonders, singayamkeli ifeyila kuye, ngumntu naye. Nathi sinezethu ii-failures. So ndicela into eyi-one, masingabafakeli ipressure abantwana bethu. Masiba-alawe bathethe nathi, basixelele amaphupha wabo. Singabajaji ngokwamaphupha wabo, because amaphupha wabo bona bayawabona azawubathatha ababeke phi. Thina sinalaa belief yento yoba umntu funeka abe ngugqirha, abe ligqwetha, aba yintoni. Abangoku abantwana isezo nto ezibalulekileyo ezo, zininzi into ezibalulekileyo kubo and ezibenzela imali nje exactly njengolaa hlobo bezawumenzela ngalo nobe ngugqirha nobe beligqwetha. Ndicela singabafakeli ipressure abantwana bethu. Nantso nje into efikileyo engqondweni yam. Abanye abantwana bayazibulala, abanye abantwana bathi go through i-depression, not because boyiswe zincwadi, because thina sibafakele uxinzelelo. So simxinzelela umntana double. I-peer pressure phandle. Lilizwe eli siphila kulo libapressurize already zincwadi, ngamaphupha wakhe, i-future yakhe. Nawe mzali uyagalela. Khawube yi-support system. Khawube there for umntanakho. Khawube ngumama othi umntanakhe xa engena endlini elila akwazi ulilela kumamakhe, angabe efowunini ajonge itshomi yakhe. Khawuvule ezo zandla mama, ube ngumama owarm emntaneni wakho. Ube ngumama okwazi uandastenda